Сираттағы ҡотлау хатын тыңлау өсөн Саҡмағыш районы Саҡмағыш ауылында йәшәүсе Наилә Нәзиф ҡыҙы Низаеваны телевизор янына яҡыныраҡ саҡырабыҙ. 5 апрель беҙҙең ҡәҙерле кешебеҙ, әсәйебеҙ, өләсәйебеҙ, ҡәйнәбеҙ Наилә Нәзиф ҡыҙы үҙенең күркәм ғүмер байрамын 70 йәшен билдәләне. Ҡәҙерлебеҙҙе ошо уңайҙан ҡотлап китергә ашығабыҙ тип башланып китә хат юлдары. Беҙҙең ҡәҙерлебеҙ Черниковка ҡалаһындағы ғаиләләрҙең береһендә өсөнсө бала булып донъяға килә. Бер аҙҙан йәш ғаилә Саҡмағыш районына күсеп китә. Ҡәҙерле кешеләребеҙ ошонда төпләнеп ҡала. Хаҡлы ялға сыҡҡансы әсәйебеҙ заводта эшләй. Үҙ һөнәренең оҫтаһы булған Наилә Нәзиф ҡыҙы хеҙмәттәштәре лә хөрмәт итә. Ауылдаштары, күрше күләндәре лә яҡын күрә. Әсәйебеҙ эшендә абруйлы хеҙмәткәр булһа, өйөндә алтын ҡуллы хужабикә. Атайыбыҙ Мидхәт Мөхәммәт улының һөйөклө тормош иптәше. Ҡәйнәбеҙ оло йөрәкле, киң күңелле, ҡунаҡсыл да, алсаҡ та, ябай ҙа, ихлас та. Шуғаларҙа уның тупһаһынан һис ҡасан ҡунаҡ өҙөлмәй. Ололарға иғтибарлы, кеселәргә кеселекле булған әсәйебеҙҙе яратабыҙ, ихтирам итәбеҙ. Ейән-еңсәрҙәре лә өләсәй тип өҙөлөп тора. Ҡәҙерлебеҙгә артабанда янып, дәртләнеп, гөрләп йәшәүен генә теләйбеҙ. Һаулығың ныҡ булһын, күңелең һәр саҡ осҡон менән йәшәһен. Атайыбыҙ менән бер-берегеҙгә терәк булып, балалар шатлығына күмелеп ғүмер итһәгеҙсе. Ғүмер юлың пар ҡанатлы үтһен, өҫтәлеңдә һыйҙар мул булһын. Тормоштағы ҡылған изгелегең үҙеңә ҙур бәхет булып ҡайтһын. Бик ябай ҙа һин, бик гүзәл дә бар кешегә ҡарата. Шуға күрә йәше ҡарты һине берҙәй ярата. Ҡотлау менән тормош иптәшегеҙ Мидхәт Мөхәммәт улы, улығыҙ Руслан, ҡыҙығыҙ Лилиә, киленегеҙ Гөлсәсәк, кейәүегеҙ Альберт, ейән-еңсәрҙәрегеҙ Диана, Руставель, Милена, Карина һәм Данияр. Хөрмәтле Наилә Нәзиф ҡыҙы, һеҙҙең өсөн музыкаль бүләк тә бар. Ихлас йөрәктән ҡабул итегеҙ. Йәшик, дуҫлар! Ғүмерләр балҡышы! Бергәләп! Асса! Молодцы! Менә шулай! Ғүмерләр балҡышы, йәшлектә дисәләр ҙә, сигәләргә салҡын елләр, ҡарлар сибер исәләр ҙә, әле бит әле генә, иң матур мәле генә. Йәши башлағанбыҙ кебек, саҡ белеп тәмен генә. Әй, ғүмер бир, ваҡыт бир, тағын бер балҡырға, йөрәктә ҡояш сығып, таң булып батарға. Әй, ғүмер бир, ваҡыт бир, тағын бер балҡырға, йөрәктә ҡояш сығып, таң булып батарға. Үксәләргә басып килеп, балалар үсәләр ҙә. Йөрәгем йәш, йәш йөрәгем, нисә йәш бирсәләр ҙә. Әле бит әле генә, иң матур мәле генә. Йәши башлағанбыҙ кебек, саҡ белеп тәмен генә. Әй, ғүмер бир, ваҡыт бир, тағын бер балҡырға, йөрәктә ҡояш сығып, таң булып атарға. Әй, ғүмер бир, ваҡыт бир, тағын бер балҡырға, йөрәктә ҡояш сығып, таң булып атарға. Көттөр